Mega Trans. Mau ngeres cuma nara guys, ada selokan. Ciung Wanara Mega Trans. Mega Trans. Mando, awas. Latifana sama Karya Bakti. Elisa Trans. Elisa Trans. Sugeng Rahayu Jet Steel. Ini dia yang kedua, Bos Budiman yang merapat di Cagar Budaya Ciung Wanara. Marita Bos Ciung Wanara. Amanah wisata res di Ciung Wanara. Masuk, masuk.
Margomulyo. Siti Milas. Askatur. Disambung sama Sumber Jaya.